Oye, te amarro. Mira, mira lo que te hago. Ven. Ven, ven. Ven, Yubipón. Abre, abre. Abre, muy bien. Abre. ¿Qué quieres? Déjate de locura. Flojito, ¿eh? Vamos, quita, Palomo. Palomo, fuera. Vamos, cuadra, Palomo, fuera. Vamos. Cuadrando el caballo, cuadrando. No vayas para allá, tú. Cuadra. Cuidado la puerta. Mira. Abre, abre. Cierra para que no salga palo. Mira, Cuidado. mira. Cuidado. No, no, fuera, fuera. Stop. Quieta, no pasa nada, mujer. Coño. No puedo. Para un momento. Oh, caballo. Tiene frito la cabrona. So, lluvia. Acércate ahí. Quieta. Quieta, lluvia. No vamos a empezar. Lluvia. Lluvia, vamos. Venga. Vamos para adelante. Vamos para adelante. Vamos para adelante. Vamos para adelante. No empieces. Lluvia. Tranquila. Joder. Lluvia, ¿qué pasa? ¿No? Vamos atrás. Venga. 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 Vamos. ¡Mierda! ¡Mierda!
¡Joder! Mira, me voy a cabrear contigo de verdad. Media vuelta, por favor. Por favor. Vamos. No, no, no. No, no. Muy bien, muy bien. Sigue, sigue. Sigue para abajo. No te pares. No te pares. Sigue, no te pares. ¡Coño! ¡Quieta! Ven aquí. No, no. Joder, lluvia. ¿Vamos a salir a pasear o qué? Por favor. Hazme caso. Hazme caso. ¡No! ¡Joder! ¿Qué pasa, lluvia? Me voy a cabrear, ¿eh? Venga para abajo. ¡Coño! Ya tengo el truco, ya le cogí el truco. So. Te doy en el culo. Mira, darle en el culo una torta. Esa es la solución. Hay que estar horas con ellos. Lluvia. Oye, vamos a dar la vuelta para abajo, por favor. Muy bien. Venga, no, lluvia porque te pego. Te voy a pegar. No hagas eso. ¿Aquí no vamos? No hagas eso. Venga, vamos, bonita, venga. Ella es buena. Coño. ¿Tú sabes? Mira, vamos a hacer una cosa ya en serio. Oye, coño, joder. Ya la tengo. ¿Qué te pones nervioso? No pasa nada. Oye, ¿dónde vas? Ahora vamos a ver si sube caminando. Si sube por ahí para arriba caminando y ya está. Porque con ella no puedo salir. Vamos a casa, ahora sí. Despacio. A casa, sube. Puedes subir. Despacito. Vamos.